Hi guys, welcome back my YouTube channel. So guys, pini video abang hedi, West Karbi Anglong dai puyo. Pini he lasi kado tame kecheng abang kita nang no lapen ke itum la Klar Tokbi YouTube channel along subscribe alam te subscribe non, like non, share non, kado tadi hodon tum nalo. Lasi non abang yo kedam pulo ini ba yo. Yo, no girlfriend, only single. Yo. Lasi kedam nang dono don tum, lasi kado ta video abang skip not kecheng ta kita nang dono don tum dei ho. Yo, don tum asirthe yo, rubber bagan nang yo don tum yo. Post tame yo, tame yo. Yo. Uff, arni sopi don tum yo. Adim hedi rubber bagan film shooting me-o pu don tum alam me. Tovar tame nang me-o, line o. Yo, pu tame rubber si hedi. Yo, pu ani Bihu arni lapu yo. Pu ba. Yo. Dak lo don tum palon de me Bihu. Don tum non abang tempo chonghong pu dak yo. La location lo. Yo, non abang tempo chonghong pu lo yo. Don tum tempo don ne, tempo don ne don tum gari ave methang gari kave siksa don tum yo. Yo, sitame ta, sitame dam nangkok pu hedi. Nalo. Keji damlo don tum yo. Arni sopi an don tum yo, charting sir lo, arni gersong si yo. Pu camera abang eklang rin thek don tum yo. Lasi back camera tum paklang po don tum dei ho, lasi back camera pala kado beda lang dei ho. Location ma view koson ma lang dei don tum. Yo. Don tum arni so ke ha, apan dolong lo don tum yo. Nali monai po bon yo. Okay, don tum arni ke so phueng no rang lo. Yo. Lake amo neli ke bang tum aro don tum puke. Yo. Nalo yo, vang sitame lalo don tum. Nalo, sitame langson langson time sitame nangtum chiplar po don tum la. Lain tum arong dam tovar don tum la sita hai. Yo. Arni sopi yo, koson dai matha lok lo. Yo. Guys, non abang nokbak ke langson lo yo, bak chonghong karni keso ong dak bim lang jelo. Yo. Guys, ya. Dak market langson don tum yo, dak chonghong lang yo. Yo. Lasi dak chonghong don tum yo. Lasi ke kecheng mai jang don tum dei ho. Don tum center men do, pi center nang point po matha yo. Yo, center malik nang men do. Yo, don tum. Kelong lo. Hey, keng jor yo. Yo, kelong lo don tum. Hey. Chonghong don tum. Nagaon Diphu bus bonai don tum. Nagaon bus bonai. Guys, non abang yo, phone hang le aro don tum. Yo. Aning sam non abang yo. Yo. Yo, phone te hang le aro don tum. Yo. Oh. Yo. Hello, kado beta dei ho. Yo. Phone hem lake dei aphrang ne dover hem dak abang yo. Dak abang longle thok po bon don tum. Yo. Nanai, paklang po dak West na vanglo batik kopi pisi do ma West na ke la son apui ho. Kove bithung mate lahai to ke ingchupik pu don tum. Yo. Bikhon tame hedi ingchupik pi dai lang, tum paklang, tum paklang po don tum yo lang yo. Jo. Pura nang mesen yo, bikhon thepik pi don tum yo. Yo. Lang mo don tum. Kemen ong yo. Likpet nai sa. Jo. Vo chowang lo yo, mesopi. Yo. Kove bikron keme ke dak phundir don atum. Yo. Yo. Kove bikron ke ekdom lo. Mepikpik yo don atum. Yo. Yo. Han ta langme yo don atum yo. Yo. Alo don atum. Apun abang lote kove badu ke langmepikpik don atum. Ilitum arong ason yo. Pura. Kove de ke mepikpik an yo. Bikron tame langme-o an do don atum. Yo. Lapen te mesopi yo don atum ke menpik non chodam pulo si. Yo. Alo. Okay guys, lasi pini video ban are pajut kong nang, lasi kadokave tame dome thangme kurvangthu, lasi next video chetong thu nang, dome thangme. Bye bye, tata.